Ég, hérna, alls konar áskorunir ofan á það að finna bílastæði og finna réttar staðinn og allt þetta. En hér eru þið komin og hérna, enn og aftur velkomin í hús atvinnulífsins þar sem að meðal annar samtök ferðaþjónustunar eru til húsa. Ég heiti Ásta Kristín og stýri íslenska ferðaklasanum og þetta er núna að ég held í fimmta eða sjötta skipti sem að við leiðum fimmta skipti, segir Sævar, hann veit þetta nú, sem við leiðum saman hesta okkar hér, KPMG, Samtök ferðaþjónustunar og Íslenski ferðaklasinn í upphafi árs, til þess að svona aðeins að fara yfir stöðuna og svona aðeins að tjekka okkur af, taka púlsinn og sjá svona hvaða tækifæri eru framundan, hvaða áskorunir þið í greininni teljið að þið standi frammi fyrir og hvernig við þá sem þessi stoð þjónusta getum komið til móts við ykkur í framhaldi. Svona grunnurinn í ár og hefur svona verið tónninn okkar alltaf bæði leynt og ljóst er að tala sjálfbærni og tækifærin sem felast í því að standa á sterkum grunni sjálfbærninar. Það er svona þemað okkar núna í ár og við erum með frábæra fyrirlesara sem að munu koma inn á það. Fengum hann hérna nýju stjörnuna í bransanum, hann Skúla Mogensen, til að koma og ræða um Hvammsvík og hvernig þau sjá tækifærin í tengingu við hérna sjálfbærni. Við erum líka með frábær svona vídeo inn á milli þar sem við fengum þrjú fyrirtæki sem að voru valin í hérna vali um ábyrgustu ferðaþjónustu fyrirtækin fyrir jólin. Það er Hótel Bláfell fyrir austan sem að hérna hreppti það Norsk og svo er það Pink Iceland og Midgard á hérna Hvolsvelli sem að koma inn með svona stutt innslög. Og svo fáum við mjög skemmtilegan viðtalsþátt frá sjálfbærni sérfræðingum KPMG, þeim Helenu Óladóttir og Sævari Helga Bragasyni. Þannig að þið með eigum von á mjög góðu hér í framhaldi og ég ætla svo sem ekki að hafa þennan inngang mikið lengri og við erum semst líka að senda þennan fund út í beinu streymi bæði gegnum Facebook síðan á okkar og síðan á hérna Vísi að minnsta kosti. Þannig að það verður allt af þessum fundi líka aðgengilegt eftir að honum líkur. Við ætlum að byrja á bara fyrsta stutta vídeoinnslæðinu hér og síðan leiði ykkur áfram inn í dagskrána. Gerðu þessu vel. Við hefum gert ýmislegt síðustu 12 ár sem við vorum búin að vera í rekstri. Við vinnum mjög náið í þessu samfélagi og umhverfinu sem við erum að vinna í. Við erum staðsett á Hvolsvelli og erum með gullfallegan bakgarð. Og það er okkur mikið lykil atriði að skilja betri við náttúruna heldur en þegar við komum þangað. Við viljum kenna gestunum okkar það, við viljum kenna þeim þessa virðing fyrir náttúrunni, fylgja þessari lífin og treys og þessi slow travel hugmyndafræði, að þessi að njóta og tengjast náttúrunni. Og þetta er það sem við kennum í okkar ferðum og við viljum líka gefa tilbaka til samfélagsins, erum auðvitað skráðu svæðinu, borgum alla skatta þangað, tryggja heilsa störf á svæðinu og styðjum við alls konar íþróttaiðkun, björgunarsveitir og ýmislegt. Því að við erum bara einn hluti af þessu samfélagi og náttúrunni sem við erum í og við viljum að fólk fara aðeins breytt frá okkur og kannski tilengir sér aðeins sjálfbærari lifnaðarhætti þegar það kemur aftur heim. Og þetta er það sem við viljum gera, kenna bæði starfsfólkinu okkur sjálfum og gestunum sem eru hjá okkur. Við höfum sett fram mjög metnaðarfulla sjálfbærnistefnu sem einfaldar okkur vinnuna. Við höfum tekið ýmsum málum eins og sóun, sorpmálum, við höfum tilangað okkur hringrásarhagkerfið, endurnýta hluti. Við tökum starfsfólki á hverju vori sem kemur til okkar og förum í gegnum hlutina, hvernig við viljum hlutina sem gerðir í okkur. Við erum mjög stolt af því sem við höfum gert til þessa í varðandi sjálfbærni og hlökkum bara til áframhaldandi sjálfbærnivinnu. Við hjá Pink Iceland þegar kemur sjálfbærni höfum verið að gera það sem að við erum öll í ferðaþjónustunni vonandi að gera. Það er að kolefnisjafna, endurvinna, koma fram að virðingu við samfélagi, náttúruna og þær auðlindir sem við nýtum í okkar starfi. Auk þess höfum við líka verið mjög dugleg að hvetja viðskiptavinnin okkar til þess að koma í þessa vegferð með okkur. Tölum undan við þau á fundum, þau lesum þetta þegar þau ráð okkur. Og þau greiða meira sig í þá sjóði sem við nýtum svo til þess að vera sjálfbær. Og við þökkum þeim að sjálfsögðu kærlega fyrir þetta innlegg. Næst ætlum við að hérna, fá hann Gunnar Kristinn
Sigurðsson frá KPMG, hann hér að hlaupa inn á fyrir Sævar Kristinsson sem að misti röddina og hér með takk með tali bara af aftasta bekk. Þannig að við gerum þetta bara eins og handbolta landsliðið okkar að við bara skiptum inn á góðum mönnum þegar þarf og hérna fáum að heyra í rauninni og svo eigum við eftir að birta þetta og tala meira þetta í dag og næstu daga. En þetta í rauninni niðurstöður viðhorfskönnunar meðal ferðaþjónustu aðila sem var gerð í desember til janúar núna 23. Þannig að þetta svona það nýjasta nýtt sem að fólki í bransanum og þið þarna úti eru það hérna kalla eftir og segja frá. Þannig að ég ætla bara að bjóða Gunnari að koma hér upp og kannski segir okkur aðeins og betur líka hvað hann gerir í sínum daglegu störfum hjá KPMG. Gjörðu svo vel Gunnar. Já, komið sælöll. Ég heiti Gunnar eins og Ásta sagði, vinn hjá KPMG, búin að vinna þar í núna 1.5 ár cirka. Starfa við viðskiptaþróun og markaðsmál aðalega en hef ágætis tengingu inn í ferðaþjónustuna. Starfaði hjá Isavia sem markastjóri í 7 ár og þekki nú einhver andlitinn í salnum í gegnum það allt saman. Og svo er ég einu í svona fjarðaþjónustu teimi innan KPMG, þar sem við leggjum áherslu á að bjóða þjónustu til ferðaþjónustu fyrirtækja. Og við getum aðstoða ferðaþjónustu fyrirtæki með ýmsum hætti og erum að vinna með greininni eins og ferðaklasanum og SAF og fleiri aðlum innan ferðaþjónustunar í hérna ýmsum málum. Enda erum við svona, viljum við gera okkur gildandi og styðja við greinina og þetta er hluti af því að vinna þessa könnun sem við erum að fara að kynna þetta í dag. Þetta er í fimmta sinn sem við gerum þessa könnun og hún var gerð í desember 2022 og svo núna í byrjun janúar og svörin eru bara mjög athyglisverð og sýna svona hvernig fyrirtækin eru að horfa framtíðina og hvernig þau hafa líka náð að spjara sig í kjölfarið á heimsfaraldinu COVID. Alræmda. Og ef við byrjum bara á að stökkva inn í þetta, ég vona að sjá þetta nógu vel, hérna er henni flokkun þáttöku fyrirtækjana. Og við sjáum að þetta er svona nokkuð svipað og í fyrra, bláa, dökkblárri súlan er sem sagt árið í könnunni núna og samanburinn frá því fyrra. Heldur færri aðþreyinga fyrirtækja sem við sjáum, en svona svipuð róli með annað. Og hérna, þetta vorum 100 svör sem við fengum. Þannig að hérna, og við fengum ágætis dreifingur landi en svona þetta mestur þungin er kannski hérna á höfuðborgarsvæðinu og Suðurlandi í svörunum. En þau dreifum samt sem áður um allt land. Varðandi fjölda starfsfólks hjá þáttöku fyrirtækjunum, að þá er eins og þau sjáuð kannski aðeins betri dreifingan í fyrra, aftur er dekkri súlan árið í ár. Og hérna við erum til dæmis með fleiri fyrirtæki með 100 manns eða fleiri sem er nokkuð gott að svona fá betri dreifingu. Þetta var töluvert mikið af litlum fyrirtækjum í fyrra með innan við 10 starfsmenn. Mögulega var það líka út af því að greinin var náttúrulega bara í erfiðleikum og fólk búið að segja starfsfólki og slíku. Eða þá og svo mögulega er þetta líka bara aðeins önnur dreifing á svarendum í ár. En hérna, en allavega þetta ætti að gefa okkur svona nokkuð góða mynd á greinin í heild. Meðal veltan sjáum við líka að það er töluvert meiri velta meðal veltan hjá fyrirtækjunum í ár heldur en í fyrra. Eða síst árið 2022 eins og það kláraðist meðal við 2021 sem aftur er bara gott og ánægjuleg þróun. Það sé, held ég að sé svona ágætis endurspeglun á því að greinin er að ná aftur fyrir styrk. Og síðasta ár var svona eðlilegasta árið á síðastu þrem, eða má segja. Og svo erum við náttúrulega dett inn í fulla ferð í ár með ferðaþjónustuna. Ef við förum svona í stöð og horfur, það sem við spurðum fyrirtækinum hvernig staðan er í dag og hvernig þeim líst á næstu árin og hver eru svona helstu áherslu punktarnir hjá fyrirtækjunum og ferðaþjónustunni heild. Og við byrjum aðeins á þessi almenn spurning sem var bara hvernig metur þú stöðu þíns fyrirtækis á þessu ári. Að við sjáum að það er aukning í því að fyrirtækin segjast ætla að halda sínu striki. Ánægjulegt að sjá að það eru 97% sem hérna, ætla að halda sínu striki og keyra áfram á fullri ferð og 3% í ári eru í svona einhverjum samningaferli og enginn segist að við þurfum líklega að hætta starfsemi sem voru 3% í fyrra, þannig að
að greinin greinlega það ríkir ákveðin bjartsýni hérna fyrir framtíðinni. Auðvitað fjárhagsstaða misjöfn milli fyrirtækja og það öll fyrirtækin að kljást við einhver eftirköst á COVID auðvitað áfram. En það ánægjulegt að sjá bjartsýnina. Og ef við förum að tala fjárhagsstöðu, þá spurðum við líka sem sagt, skuldastöðu og stuðningslánin sem að fyrirtækjunum bauðst í COVID. Og vorum að athuga hverjir hafa hérna fengið þessi lán og hvernig gengur að greiða þau niður. Og fyrsta spurningin var bara, fekk þitt fyrirtæki stuðningslán? Og það akkurat svona helmingurinn sem að fekk stuðningslán, 47% sögðu já og 53% nei, sem að svona, já, gefur okkur bara að ágætis yfirlítið við hvernig greinin var að takla COVID með stuðningslánum. Þegar við spurðum líka hvernig gengur að greiða niður stuðningslánin, að þá sjáum við það að það töluvert meiri hlutin sem að segja að það gangi vel. Og hvorki vel í illa eru 37%, 51% vel og illa er 12% sem er svona, segir okkur það að greinin er að ná að tækla stuðningslánin og vinna þau áfram og við spurðum líka hvernig gengur að vinna með lánastofnunum. Hvort að þau hafi unnið að fyrirtækjunum með að vinna að lausnum og þar er meiri hlutin að þeir sem svöru þessari könnun eru segja að það hafi gengið vel og lánastofnunir hafi unnið með þeim 72% og 14% sögðu nei, hvorki nýð þarna 14% nei, já, og 14% á báðum 40% hvorki nýð og 14% sögðu nei. Þannig að það er ánægilegt að sjá að lánastofnunir eru að vinna með fyrirtækjunum og hérna þegar við spurðum hvernig greinin sér skuldastöðuna, hvort hún muni hækka, lækka eða verða óbreytt, að þá sjáum við það að óbreytt er 40% og lækka 41%, þannig að það er tölut bjarsýn á það að komandi ár og aukin ferðaþjónusta, aukin ferðamanna og viðspyrna greinarinnar muni skila sér því að fyrirtækin nái að greiða niður skuldir og það eru þetta bara líkillinn að því fyrir framtíðina, fyrir þessa grein, eins og við þekkjum. Og hérna, þannig að það er bara ánægilegt að sjá svona það ríkir ákveðin bjartsýni á þessi mál. Við spurðum líka þessum kjara samningana, hvernig leggjast nýjir kjara samningar í því, það er auðvitað búið að standa yfir kjara viðræðar í töluvert langan tíma og enn er ósami við eitt stéttarfélag sem að tengist töluvert auðvitað inn í hérna, ferðaþjónustuna með starfsfólki sem er að vinna í mörgum störfum. Og við spurðum bara hvernig leggist nýja kjarasamningar í þig og þá var það þeir kjarasamningar sem er búið að, fólk er vantala að tala þá kjarasamningar sem er búið að undirrita og vel segja 23% og illa 37% en 40% meiri hlutin segir bara hvorki vel nýja illa, þannig að það er svona meiri hlutin sem að horfir á þetta þannig að svona hlutlausum augum eða jákvæðum. Og meðan að, já, 37% segist að þeir leggist illa í það og það kemur aðeins líka seinna í könnuninni þegar við spyrjum áherslu atriði því það er mikil greinilega umræður innan ferðaþjónustunnar bara kostnað og ýmislegt sem tengist rekstri félagana. Þá förum við aðeins í áherslun og tækifærin og einnig ógnanir, við spyrjum svona, fórum við þetta með fyrirtækjunum. Spurningar sem að sneri að samkeppnishæfni Íslands sem áfangastaðar. Við höfum spurt þetta síðustu árum. Við sjáum þarna samanburði við síðustu tvö ár, þannig að nú erum við þrjú ár í myndinni. Og það er svona á svipu róli þeir sem segja að samkeppnishæfni muni styrkjast, en við sjáum aðal breytinguna í því að það eru mjög margir sem er að færast úr því að segja að samkeppnisstaðan veikist yfir því að segja að hún haldist óbreytt. Þannig að ef við leggjum þetta saman þá er þetta 80% sem segja annarkort að samkeppnisstaðan verði óbreytt eða muni styrkjast en 20% segja að hún muni veikjast. Þannig að það er líka margt jákvætt í gangi og fólk er jákvætt fyrir framtíðinni. Svo spurðum við tækifærin, hvaða
svona helstu tækifærin í ferðaþjónustunni á árinu 2023, sérst á þessu ári. Og við flokkuðum þetta niður í fjóra flokka, þetta voru svona opin svör, þannig að við urðum svolítið að svona að rappa þessu saman og til þess að fá hérna svona helstu atriði sem að brann á fyrirtækjunum. Og fyrsta atriði sem við svona greindum var að tækifæri væru Ísland sem öruggur áfangastaður, að við erum nokkur leiti fjarri í stríðsátökunum og að fyrirtækin nái stöðuleika í rekstri muni svona að hjálpa greininni til að laða fleiri ferðamenn og ná að byggja upp greinin aftur og svo framvegis. Númer tvö var að fyrirtækin eða þáttakendur lögðu áherslu á það að við myndum ná að dreifa ferðamönnum meira landið og líka innan ársins. Og þetta náttúrulega þekkt stef í ferðaþjónustunni í gegnum tíðinni sem við þekkið að auka vetraferðamennsku og nýta innviðina sem eru allt land og reyna að fá ferðafólk til að ferðast víðar. Og þetta taldi fólk vera eitt af lykilatriðum í ár. Síðan var talað markaði utan Evrópu. Það greinilega bundar töluvert miklar vonir við opnun Asíu markaða núna og einnig að sterkur bandaríkjamarkaður, hann var náttúrulega að skila ansi góðum mikið af ferðamönnum á síðasta ári, þannig að fólk, þeir sem tók þátt í könnunni töluðu svolítið þetta, opnun markaða utan Evrópu og tækifæri sem að felast í þeim. Og svo var líka rætt töluvert mikið að greinin þyrfti að ná hærri verðum, þar sé að auka framleiðina og ná að hækka meðalverð til dæmis í gistingu og afþreyingu og sækja á betur borgandi ferðamenn í meiri mæli heldur en að við höfum kannski gert. Þannig að það var svona væntingar að þetta gæti verið það sem að myndu svona veita okkur helstu tækifærin á þessu ári. Svo fórum við rauninni og spurðum um næstu ár og eftir, næstu 3 til 5 ár til að svona heyra aðeins lengri framtíðar sín ferðaþjónustunnar og hvar helstu tækifæri væri þar. Og þá sjáum við hérna að fyrsti þátturinn í því, þetta er svona til áranna 2026-2028, við erum að horfa það langt, að það er hérna sjálfbærni og hrein náttúra. Það er að segja að við náum að nýta það hversu náttúrun okkar er sérstök og hérna sjálfbærni áherslu okkar á að það ná forskoti það muni skil okkur tækifærum til lengri tíma. Og þetta kom alveg nokkuð skýrt fram í þessum hluta könnunarinnar. Það var líka talað að styrkja innviði, byggja upp innviði, bæði auðvitað gistingu allt land og samgöngur og rætt flugvelli og það var talað bara svona gæðin og auka þjónustu stigið okkar til framtíðar, að það væri lykilatriði fyrir ferðaþjónustuna og myndi veita okkur enn meiri tækifæri til lengri tíma. Og þriðji punkturinn er sá sami og var áðan, það er þessi dreifing, að dreifa ferðamönnum, að ná að fjölga ferðamönnum á öllu landinu og að ná vetra ferðamennskunni betur inn og jafna hérna, álagið yfir árið. Aftur þekkjum við það og það var líka að tala hér efnameiri ferðamenn eða betur borgandi ferðafólk og hérna það var líka að tala lengri dvöl, að við þyrftum að ná hérna ferðafólki sem að dvelur lengur hjá okkur, getur þá ferðast víðar, getur keypt meiri þjónustu afþreyingu og skilur meiri eftir sig. Þannig að já, þetta er svona svipu stef með svona mismunandi áherslum. En gefur okkur smá svona yfirsýni við það hvert greinin að stefna og hver eru helstu svona áherslu punktarnir. Við horfðum á ógnanir, við spurðum svona til lengri tíma helstu ógnanir og þar kom þetta svolítið í ljós, kom þetta svolítið hérna sterkt stef. Við köllum þetta massa túrismi, þetta er eitthvað alveg skemmtilegt orðin, þetta er bara það að landi verði offseti ferðamönnum. Það eru áhyggjurinn að greinarinnar að við vöxum og rætt og fáum ómikið ferðafólki og náum mikið ráða við það, innviðinni náði því ekki að halda utanum og getan í kerfinu verði ekki nógu mikil. Og þar var sérstaklega að tala auknar komur skemmtifæraskipa sem var áhugavert að heyra að það var alltaf áhugjefni mjög margra sem að komu inn á þennan punkt.
Punktur 2 var að hérna að bara hækkandi verðlag og launakostnaður þar þarf að tala það að hækkandi kostnaður í aðföngum og slíku og aukinn launakostnaður hann geti skert samkeppnishæfni til lengri tíma. Og þriðja sem var nokkuð afgerandi var gengismál. Að fyrirtækin töluðu sveiflur í gengi gerði þeim erfitt fyrir og væri hérna gengi krónunnar væri óstöðugt og það myndi geta hamlað vexti og væri ógn til lengri tíma. Þannig að þetta svona þessi þrír þættir sem við drógum saman í eina mynd. Og svo kemur hérna rosaleg mynd sem er alveg hérna verið gaman fyrir ykkur að rýna inn í. Hérna erum við búin að taka, við spurðum sem sagt fyrirtækin að raða þessum þáttum hérna og höfum gert það síðustu árin í mikilvægis röð. Hvað mikilvægast á þessu ári af þessum þáttum og við höfum gert þetta fyrir öll árin líka. Og ég veit ekki hvort ég sjáu þetta allt, þetta svona frekar lítið og þétt tafla en við erum aðeins að reyna að setja hérna liti á svona sömu hluti til þess að þið sjáuð hvað hérna, hver þróurinn er. En það má kannski segja að það sem brennur á er rekstrarmál og slíkt sem er í svona eftir sætunum. Það eru kjaramál, það eru gengismál, aðgengi á starfsfólki, þetta sem mjög mikilvægt núna að fá fólk aftur inn í ferðaþjónustuna til þess að ná að þjónusta all ferðafólki. Þetta eru svona helstu þættirnir og við sjáum hástökkvaran hérna sem með stjörnunni og bleika það er vaxtakostnaður kemur mjög sterkt upp fyrir þetta ár. Að fyrirtækin hafa ágjörðu því að hár vaxtakostnaður verði erfiður ljár í þúfu. Að það sem okkur fannst líka mjög áhugavert að sjá var að markaðsmál droppa hana að fara niður listan allverulega, fara frá því að vera úr þriðja sæti og síðustu tvö ár yfir niður í tíunda sæti. Og það mögulega út af því að greininni komi mjög mikið af ferðafólki að koma inn og mikil ásókn í okkur og fólk segir við þurfum ekki að auglýsa, við þurfum ekki að markaðsetja okkur. En það er auðvitað ekki þannig og sem markaðsmaður sjálfur þá myndi ég nú vilja sjá þetta óvar. En hérna við vitum auðvitað það að við markaðsmaður þurfum alltaf að vera í ákveðnu takti og við þurfum að halda okkur og byggja upp ímynd landsins og allt það. Þannig að þetta, en það er svona greinlega það sem kannski brennur minna á akkurat núna. Við sjáum líka að stefna og aðgerðir í sjálfbærni eru þarna neðal á listanum og það kannski tónar ekki droslega vel við það sem við vorum að tala um áðan að sjálfbærni væri eitt af lykilþáttunum til framtíðar þannig að það einhver vegur að vinna að ná þessu upp aftur. Þannig að þetta svona áhugavert að rýna í þessa mynd. En já, ekki meir það í bili, er ekki alveg ákveðin tíma eða eitthvað? Þrjár, ok. Heyrðu, varandi það sem að getur skipt miklu máli árið 2023, þá tókum við bara svona saman ákveðna þætti sem komu hátt inn og sterkt inn þegar við erum að hérna horfa á árið 2023. Það verður auðvitað ákveðnar svona áhyggjur í ferðaþjónustunni, hvort að verði nógu framboð af bílaleigum, bílum til dæmis, óvísa í veðurfari, tekst okkur að nýta aukningotan háanar og laða okkur vinnuafl, verkföll, gistirými, þið sjáu þessi orð sem að koma mjög sterkt inn, þannig að þetta er það sem að brennur svona svolítið áfæra þjónustu núna ef við drógum þetta saman þau orð sem að komu fram þegar hérna við tókum þau saman alla þessa þætti sem skipta máli. Nú held að áfram svo ég verður ekki of hérna og langur í þessu. Þetta er nú að styttast hérna mannesmál, við spurðum aðeins starfsmannamál og helstu áskorunir í starfsmannahaldi og þar var eiginlega langa efst þekking og reynsla starfsfólks að fá fólk, hæft fólk inn í greinina og ná að ráða fólk í fullt starf og hlutastörf. En þetta voru þessi þrjú topp og svo líka talað húsnæði, gistingu og slíkt. Við spurðum líka hvort að fyrirtækin höfðu fjárfest í hæfni og menntun síðustu 12 mánuði og hún er aðeins að aukast. Það eru 60% sem segjast að hafa fjárfest í hæfni og menntun á móti 39 fyrra. Og hvernig fjárfestingu það var og það er annars vegar hæfni og menntun líkil stjórnenda og líka starfsfólk sem flesti sögðust hafa bara fjárfest í hvoru tveggja. Og það er náttúrulega bara jákvætt og eitthvað sem mjög nauðsynlegt fyrir greinina til framtíðar.
nýsköpun og vöruþróun. Við spurðum hvort að fyrirtækin hefði sinnt nýsköpun og vöruþróun og hérna fyrirtækin sögðu já í 75% tilvika að hvort þau hefðu hérna sinnt nýsköpun og vöruþróun í síðustu 12 mánuðum. Og þegar við spurðum svona hvernig nýsköpun og vöruþróun fyrirtækin væri að sinna aðala og hvaða áherslur væru þar, að þá sáum við það að það er svona þessi breyta hefðbundum ferlum með nýri nálgun og fjárfesti í tækni, að það var svona meiri hlutin í nýsköpuninni og vöruþróun á síðasta ári og er núna fyrir í gangi, eða aðeins færi sem tölum að þróa nýja vöru eða þjónustu. Þannig er náttúrulega mikið tækifæri fyrir ferðaþjónustuna. Þróa vörur og nýta betur þær vörur sem við höfum og þá ferla og ná betri árangri. Við spurðum líka sjálfbærni. Hver eru hérna markmið sjálfbærni hjá fyrirtækjunum, hvort þau hafðu sett sér markmið sjálfbærni og hvernig værið að vinna með það. Og í 50% tilveika sögðu fyrirtækin vera búin að setja sér markmið og væri að byrja að fara í aðgerðir sem tengja sjálfbærni á síðustu 12 mánuðum, sem er ánægilegt og það er aukning frá í fyrra. Og þegar við vorum að spyrja svona hvernig markmið fyrirtækin hefðu sett sér, þá sögðust fyrirtækin stærsti hópurinn sagðist hafa sett sér mælanleg markmið í umhverfis, efnahags eða samfélagsmálum og skilgreint rekstur sinn í takt við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Þetta trend sem að hérna var ágerandi. Einhver fyrirtæki sem sögðast vera að setja sér markmið á næstu 12 mánuðum en það var ekki búin að því. Þannig það er lítill minni hluti þarna. Þannig að það er allavega áhersla á greinarinnar á framtíðina. Þá er ég komin síðustu glærunni. Ég held að vona sér bara á. Þetta er náttúrulega mikið efni. Við munum auðvitað að segja frá þessu betur, koma þessu út á vefinn og þið getið skoða þessa kynningu. Bæði þeir sem eru hér og líka þeir sem eru online og við munum koma upp á vefnum okkar og SAF og Klasin munum gera það líka. Og það er hægt að rýna þess betur í þetta, þetta er svolítið hraðferðið þetta. En svona kannski við það sem við drógum úr þessu, að það er ýmislegt sem má taka úr þessari könnunum, en ég held að það sé kannski fyrst og fremst bara bjartsýni á komandi ár og komandi tíma. Greinin er að ná styrk á ný og það er jákvætt. Eins og ég sagði áðan, sjálfbærnin er framtíðin, það kom alveg sterkt fram og það kom sterkt fram að fyrirtækin eru að setja sér markmið í sjálfbærni og tengist þessu efni þess að fundar mjög vel. Þannig að það er held ég mjög sterkt fyrir okkur í heild að ná tökum á því og gera okkur gildandi og greinin vinni vel í þeim efnum. Það var líka mjög skýrt svona áhersla á það að ná framleiði rekstri, gengismálin og aðgengi starfsfólki sem að brennur á fólki fyrirtækinum að ná betri tökum á rekstrinum og ná niður kostnaði og svo þessi eins og ég talaði með áðan sækja betur borgandi ferðafólk og huga að þolmörkum. Þannig að þetta er svona þrennt sem að kannski má taka út úr þessu og auðvitað má taka margt annað líka. Þannig að ég ætla bara að taka fyrir mig og taka fyrir þau, þakka þeim fyrirtæki sem tóku þátt í könnuninni. Það er alltaf bara frábært að fá ykkur til þess að gefa ykkar álit á hvernig staðan er og hvernig framtíðin er fyrir ferðaþjónustuna og bara gaman að fá að kynna fyrir ykkur. Takk fyrir mig. Hún skiptir ekkit engungu máli fyrir ferðaþjónustu á Íslandi, hún skiptir bara máli fyrir alla sem búa á sér í jörð. Með sjálfbærni ferðaþjónustu þá erum við að auka ávinning og draga úr neikvæðum áhrifum ferðaþjónustu á landið okkar. Þetta snýst líka það að samkeppnisstöð okkar, að við stöndum okkur vel í sjálfbærni þá horfir fólk á okkur sem áhugaverðan kostilega ferðast til. Framtíð íslenska ferðaþjónustu stendur svolítið og fellur með hreinni og ósnortinni náttúru. Ef við erum ekki sjálfbær, þá er þessu sjálfhætt. Við höfum ekkert að gera nema við höfum aðgang að þeirri náttúru og því samfélagi sem að við í rauninni erum að fá að nýta í okkar starfsgrein. Ef þetta er ekki til staðar þá höfum við ekkert að gera. Þannig að sjálfbærni er bara lykillinn, hún er allt. Það er lykilatriði að ferðaþjónusta á Íslandi sé sjálfbær því að við erum að vinna í þessari
stórfenglegu náttúru sem við erum með hérna og ferðamennir koma hingað til að sjá hana. Og við viljum auðvitað vinna til sáttu samlyndi við náttúruna og samfélagið og það líka lykilatriði að við séum efnahagslega sjálfbær því við þurfum að geta rekið fyrirtæki allan ársins hring. Þess vegna sjálfbærni ekki val, þetta bara einfaldlega eitthvað sem við þurfum að tileinka okkur. Mér langar að við gefum þessum geggjuðu fyrirtækjum þarna líka gott. Og hérna, það svo frábær setning sem að Hannes hérna, frá Pink Iceland kom inn á sem að bara mér langar að þið hafi bara fyrir möndru og bara hérna, verðið svona DNA eða að án sjálfbærni bara sjálfhætt. Og það það sem við höfum hamrað á og munum gera áfram og þetta kannski eftir 1-2 ár þá erum við ekki lengur að ræða hvort eða hvernig heldur bara erum við komin á þennan áfangastað að tala sjálfbærnina sem þetta, þennan grunn. En næst ætlum við að fá til okkur hérna góðan gest, hann Skúla Mogensen, sem að hérna, gerði stjarfur að hérna, fara fullt í bara mjög metnaðarfullt verkefni í Hvammsvík. Það byggir á 100% sjálfbærni eða allavega hugmyndinni að því og hérna, eða spurningin endar hægt að búa til 100% sjálfbæran áfangasta og hann ætla kannski svona aðeins að leiða okkur í sannleikan það hvort það sé hægt og þá með hvaða leiðum og hvernig en ég ætla að bjóða þér bara hérna sviði Skúli og takk fyrir að vera með okkur hinn dag Takk fyrir Hérna Takk fyrir þetta og Takk að fyrir að fá að tækifæri heima til að deila þess með okkur okkar sín og mjög áhugavert að hlusta og sjá þessar niðurstöður hjá KPMG og ég held að bara fyrir slisni þá kannski erum við búin að rata inn á ýmislegt af því sem þar kom fram. En ég byrja bara með Hvammsvík sem nafn og sinns 1187. Það var sumir spurt okkur út í þetta en Hvammsvík landnámsjörð og kemur fram í landnámu og Hvamm Þórir sem settist þar að ég veit ekki hvort það var 1122 eða 1187 eða nákvæmlega hvena þetta var en um það bil á þessu róli og okkur fannst mjög mikilvægt bæði að halda í þetta íslenska nafn þetta staðar heiti og að halda sögunni já, á lofti því að hún mjög merkileg og ég held að það sé stór hluti af því sem Ísland hefur fram á að færa er merkileg saga og í rauninni svolítið einstök saga náttúruumhverfið þarna er engu líkt viljum við meina og þetta í bakgarði Reykjavíkur en gleymdist svolítið eftir að göngin komu mörg okkar allavega bölvað Hvalfirðinu hérna á yngri árum eða kannski ég orðin svona gamall núna ég líti alltaf á mig sem unga guttan í herbygginu en það víst ekki alveg þannig lengur en þannig að við vorum svo lánsum að eignast þessa jörð eða jarðir, þetta eru tvær jarðir fyrir hátt í 15 árum síðan sáum strax tækifæri en svo var maður svo lítið upptekinn í öðrum ævintýrum þannig að þetta sat aðeins á hakanum en höfum notið þess að vera þarna og verið að spá og spekulera alla tíð þannig að með tilkomu COVID og annara breytinga þá gafst tími til að framkvæma suma af þeim draumum en þetta í rauninni rétt að byrja og þetta svolítið svona æviverkefni ef við förum aðeins í hérna stóra samengið eins og hefur komið aðeins fram hérna þá held ég að Ísland sé einstakur áfangastaður og við erum í rauninni með í vöggugjöð eða svo má orðið komast fullt af tækifærum sem að einhverju leyti hafa verið nýtt en þó alls ekki allt bara þessi frasi hérna Ísland should be Greenland, Greenland should be Iceland sem heil kynslóð Amerikana ólst upp með og við heyrum aftur og aftur hjá okkar gestum er óheyrilega dýrmætt af því að þetta einfalda viðhorf, þetta perception á svo vel við í núinu og því sem skiptir mestu máli og ég held að flestir hafa orðið varið við það, þess að viðhorfsbreytingu sem COVID leiddi svolítið af sér, það sem fólk er að horfa meira í upplifanir í dag heldur en kannski efnaðslega hluti og er að bara kunna meta mun meira nærumhverfi sitt huga betur aðið mitt sjálfbærninni hvað er að raunverulega sem skiptir máli þegar uppi staðið
og aftur snertum við á svo ótrúlega mikið af þessum þáttum. Þú veist, það frelsi, það víðáttan, það hreina lofti, hreina vatnið, það öryggið. Þarna skorum við, það er náttúrulega hreinu orkugjafar okkar sem eru nú ótrúlegt að við séum nánast alfarið drefin áfram með hreinu orku. Það sem verið líka að snerta því, það sumt sem við erum að gera, sem ég held að við þurfum að endurskoða og setja spurningamerki við. Það búið að vera mikið í umræðinu núna að selja hérna, upprunavottorðin og fyrir vikið kemur Ísland fram á erlendum skráningum að við séum knúum áfram á kjarnorku. Persónulega finnst mér þetta alveg galið og í rauninni eitthvað sem ætti að stöða sem allra fyrst því að vörumerkið Ísland er ómetanlegt. Og alveg eins og með fyrirtæki þá þarf landið að marka sér stefnu og fylgja henni. Þá ég ekki að segja að sumt sé ekki áhugavert en það alveg eins og þið þekki eitthvað rekstri og ég þekki mjög vel úr mínum ævintýrum. Ég vakna á hverju mótni með fullt af nýjum hugmyndum. Sumar eru kannski góðar en ef það eigi ekki heima inn í kjarnastarfseminni þá verður maður að setja það til hliðar. Og það sama vil ég meina gildi svolítið þetta litla stórkostlega land okkar að við verðum að marka okkur mjög skýra stefnu og fylgja henni eftir. Stóriðjan. Þetta meikaði fullkomun sens hérna 1960 þegar sú stefnumótun og stefnumörkun átti stað til þess að byggja upp hérna innviði og landsvirkjun og svo framvegis. En núna, 60 árum setna, og ég ekki að tala um að það ég að loka öllu sem búið að gera, alls ekki, og það þarf að hafa áfram skynsama uppbyggingu, en sem svona undirstöðu grein þar sem við erum að gefa stóra afslætti jafnvel, ívilanir að hálfu ríkisins til þess að laða hérna að, stórfyrirtæki, ég held að það sé tíma að skekkja. Á sama tíma eru kannski garðyrkjubændur sem eru að rækta hérna einmitt í sjálfbærninni, sína matur að borga munhæra orkuverð. Fullt af svona bæði stórum og litlum matriðum sem ég held að væri þess verið að skoða og ætti að skoða, en þá kemur að pólitíkinni og hún misgóð. Hérna Jimmy Carter að tilkynna það að hann að setja sólarpanela á Hvíta húsið 1979. Hvað gerðist rúmu ári setna, þá kemur Reagan, fyrsta sem hann gerir, að reyða niður. Og það vilja sumu segja að þetta var sko eitt sorglegast atvikið í þróun endurnýtanlegrar orku því að það var mikil bylgja sem átti stað þegar olíuverð hækkaði upp úr öllu valdi út af átökum í Miðausturlöndum. Og það fór mikil hérna, nýsköpun í gang. Og það sorglega oft þarf einhver svona átök eins og núverandi stríðsástand og þessar hamfarir sem reyða sér stað í Evrópu og tilherrandi hækkun orku verðs. Auðvitað gerir það verkum að það þurfa allir að endurskoða sín áform og við fáum fólk til okkar sem spyr hreinlega, þú veist, megum við taka 5 mínútna sturtu, heita sturtu. Veist, þetta er fólk núna í Evrópu, þetta er efnað fólk, en það er einfaldið að vera skammtað í Já, vel heitt vatn, sjálfsagða hluti. Það er þetta sem ég held að sé svo dýrmætt fyrir okkur að hafa í huga þegar við erum að kynna okkur og selja okkur því að við þurfum, ég er alveg saman því, það þarf að selja landið og halda því á lofti, það þarf að marka sétt okkur. En við þurfum að gera það réttan máta. Ég er ekki endilega vissum að það kom fram hérna nokkur sunnum að við eigum að fá efna meiri ferðamenn. Auðvitað er það rétt per se, en ég held að við þurfum að fá réttu tegundina af ferðamöndum. Það er fullt af ríku fólki sem ber enga virðingu fyrir einu. Það er líka fullt af fólki sem kannski á ekkit ofsalega mikið að milli handana en kýs að eyða því í þessa upplifun. Spara sig að vel í 2-3 ár, kemur hingað og kann virkilega meta og njóta alls sem við fram á að færa. Þannig að þetta er ekki alveg svona einsleitt. En þannig að draumurinn hófst þarna, þetta er gamla laugin sem er búin að vera þarna í 10 ára og stendur enn og þarna höfum við eitt ófáum stundum fjölskyldan með góðum vinum og félögum og klifið þarna bossúlur farið upp á glim, farið upp með fram fossáni náttúrulega reynum alla hálsin og notið þessa umhverfi sem eru þvílík forréttindi þannig að þarna fættust ýmsar hugmyndir að vera með sjálfrennandi heitt vatn, 90 gráði heitt vatn úr hólu sem þarna 100 metrum frá þessari laug stinga sér í sjóin, það gríðarlegt hérna, náttúrulíf þarna líka mikið fuglalíf, selir
Refir, Arnarpar er búin að vera þarna í og á mikið af skelfiski og svona bara raunverulegum auðlindum og verðmætum sem hérna bæði þegar við komum á svæðið fengum við mikið af fólki til okkar sem var búið að stunda þennan stað og við erum haldan svolítið fyrir sjálfan sig búið að lauma sér í pottin og við fögnum því þú veist, markmið okkar var alltaf að leifa öðrum að njóta ekki að lokið af, reyndar því miður þá þurftu við að gera það tíma af því að umgengni var orðið það mikil og það var enginn sem til staða til að passa upp á þetta og þegar voru komin glerbrot jafnvel í pottin og þess háttar þá þurftu við að fara að skoða þetta en það var líka svolítið hvati til þess að gera þá eitthvað meira hvernig getum við raunverulega gert þetta aðgengilegt hvað getum við byggt upp þarna til þess að fólk fengi að njóta ekki bara laugarinnar heldur umhverfisins í heildsinni og hvernig getum við gert svolítið Hvalfjörðinn aftur að því sem ég held að hann eigi skilið að vera sem þessi áfangastaður því að það kom hérna fram að við má gera því að massa túrismin enga síður held ég að við í ferðarþjónustunni eigum svolítið sök á því að fara auðvölduleiðina sem að taka Gullfoss og Geysir eðlilega stórkostlegi staðir og það eru náttúrulega nokkri staðir sem eru ævintýralegir en þeir eru orðnir mjög þétt setnir og við ætlum að fá mjög mikið fólki núna til okkar að því við erum líka með gistingu sem bara svo þakklátt þú veist það að labba upp með fram Fossánni hvað þá að fara á Glim sem mér finnst persónulega einhver stórkostlegi staðar á landinu það sem nánast engin meir sér á bestu suma dögunum þá eru þetta fáfarnir staðir og ef þú labbar einmitt hérna aftur upp bak við Reynavallahás þá ertu komin á stað það er sko engin hljóð eða sjónmengun þetta algjörlega stórkostlegt þú ert einn með sjálfver og það engin þarna og þetta 40 mínútur frá bænum sem og það eins og stórbróðir náttúra það eru fossar, það eru lækir, þú drekkur vatni og lækjunum og þegar við förum með útlendingana þarna þeim finnst þetta algjörlega galið þú veist, af hverju, hvar eru allir? Þegar við segjum að fjallið sér hluti af jörðinni þá finnst þeim það við horfum alltaf á sjóin þeim finnst það líka algjörlega galið þegar við spyrum hvað með við bara labba hérna og gera það sem okkur tettur í hug og bara vera okkur á góðu þetta eru verðmæti það ekki gullkranar og endilega þessa 5 stjörnu hótelpælingar því ég segi þetta bara svo það komið fram ég fagna því og mér stórkostlegt að sjá viðbótina sem að verða í þessum hágeða lúxusflokki en það styður við og þær byggingar þurfa að styðja við náttúrun okkar því það í mínum huga allana næsta kynslóð af lúxus svona meðvituð sjálfbærnis lúxus sem nú komið svolítið fram úr mér en hérna þetta það allana sem við vorum að horfa á og varð til, eins og ég segi þegar við vorum í COVID þá hérna vorum við svo heppin þetta húsið á toppnum þarna hjá okkur ekki stórt eða merkilegt hús per se, þetta 100 fermetrar þarna vorum við mikið í alveg 1,5 ár nánast alfarið, við fluttumst upp í Hvammsvík og náttúrulega bara algjör forréttind aftur að sita þarna, þetta hús var byggt 1941 af breska hernum og var sem sagt höfuðstöðar samskipta hérna, stöð sjóher bandamanna þannig að þarna segir sagan að Churchill hafi komið ég allan duglegur að segja þá sögu ég hef ekki fengið hana 100% staðfesta þannig að því leiðrétti mig ef það reynist rangt en Hvalfjörðurinn var náttúrulega tekin yfir á stríðsárunum og það annað í sögunni sem við höfum haldið á lofti og mikið að minnjum og mikið að flottum myndum þetta hús var hérna codenamed Falcon Crest því að þetta var náttúrulega mjög hernaðarlega strategist mikilvægt og bara aftur mjög gaman að fá að sita þarna það má líka nefna það talandi verðlagningu og fá betri borgandi gesti og eitt af því sem leiddi þróunina síðan hvernig við fórum í að gera Hvammsvík sjóböðin við fengum þarna til okkar við settum þetta á Airbnb meira af svona ekki beint af rælni en aftur fjárhagsstaðan breyttist og í staðan fyrir að hafa þetta bara fyrir okkur og vini þá þurftum við einfaldlega að búa til sjálfbæran rekstur og við vorum þarna sjálf að skúra og skrúpa og taka móti gestum sem var ofsalega gaman og fræðandi þetta hús sem í dag við erum að leigja frá 800 upp í 1500 evru nóttina
og þetta vinsælasta húsið. Þetta eiginlega alltaf fullbókað. Og það ekki út af íburðunum, það segja þessum hefðbundna íburði, þetta út af umhverfinu. Þetta af því að þú kemur þarna, þú ert með 360 gráðu útsýni, þú ert með þetta, já, bara sumi fá, liggur við bara að taka anköf yfir víðáttunni. Og það svo gaman að hlusta á þessa gesti, þegar, og þetta fólk sem jafnvel búið að vera þá á fimmstjörnu hótelum alla sína ævi, kemur jafnvel á einkaþotum, og það segir, ó, við vildum óska þess að við höfum verið hérna í viku, ekki bara í tvo daga. Út af elementum sem eru hérna, eins og segi, ekki endilega alltaf augljós þegar þú skoðar þessa klassísku skilgreiningu á gistingu. Annað sem ég nota mjög mikið og hef gert og ég held að ég mjög vel við í ferðaþjónustunni, það að sko think global, act local. Og það einmitt í þessari sjálfbærnishugsun, við erum í samkeppni við umheiminn. Ég fekk nú á baukinn einhvern tíma því ég sagðist vilja vera heimsmeistari, ekki bara Íslandsmeistari. En ég held að það sé með tækifæri ferðaþjónustunnar. Við erum að keppa á heimsvísu með vöru, nú ekki að tala Kvamsvík, heldur Íslandi heildsinni sem einstök. Og við eigum ekkert að skammast okkur fyrir það og hafa metna til þess að gera það virkilega vel á sama tíma að vinna með nærumhverfinu. Við erum svo heppin þannig í Hvalfirði að vera með frábæra nágranna sem eru með rollur, dotti á hálsi með hérna, búfjárið sitt, nautakjötið, vinna úr því, þú veist, það fiskur í sjónum. Það er að virka þetta nærsamfélag, búa til litla ferðafrumkvöðla úr bændum í kringum okkur, því meira sem kemur því betra. Og ég held að sé eitthvað sem við getum gert meira í. Svo bara stuttlega þegar við vorum þarna upp á toppi að ígrunda, aftur, hvað var það sem gefur okkur hérna, inspiration? Þetta er náttúrulega braggi frá stríðsárunum. Hinni kokkur, missinglingsstjörnu kokkur sem hefur unnið mikið fyrir okkur og hefur komið og keitrað fyrir okkar gesti í hérna, húsunum. Fengum hann með okkur í lið í að búa til einfaldan en mjög góðan að ég held matseðil, frábara sjárættasúpu og það var aftur. Við gerum okkur grein fyrir því við erum lítill staður, við viljum vera lítill staður en við þurfum eitthvað svona signature. Og það nóg, það þarf ekki að vera 20 réttir, það nóg að hafa eitthvað eitt, kannski tvennt, sem þá líka supergott. Og nú einfalt þannig að ég get matrétt þetta að því. Það var stærsta challenge. Rollunar frá Brynjudal eru þarna tíðir gestir hjá okkur yfir sumatíman og það var aftur. Við vorum eitthvað að pirra okkur á þessu fyrst, en þetta var bara risa atrið fyrir gest okkar. Þeim fannst stórkostlegt og jafnvel það er náttúrulega skýta í öllum hérna skotum. Og hérna, það var ekkert mál, þú veist, við vorum að stressa okkur að reyna að þrývita, ég vil áður að fólk vakna eitthvað, bara gleymi þessu. Þetta bara partur á upplifinni. Og við erum hænur þann á staðanum og aftur að hleypa fólki inn í hænsnakóðan, sækja þessi sínegg, þú veist, fyrir New York banker sem er aldrei sko fengið molda puttana, þeim fannst þetta geggjað. Þetta eru hlutir, auðvitað í bland við, þú veist, rúmföt þurfa að vera geggjuð. En húsin okkar eru röstig, þú veist, það búið að gera það mjög flott, en þetta eru upprænuleg húsin. Draugahúsið, eitt af þeim, elsta húsið þennan byggt 1930, það sem norljósin eru. Margar draugasögur, en þann dag í dag, mjög skemmtilegt. Okkur döðu langar að kalla það Ghost House, við tölum það sem draugahúsið á Íslandi og við gerum það verið gleitt daginn, en hérna, það mjög áhugavert. Annað, listaheimurinn stendur okkur nærri, þetta Phoenixinn þarna eftir Ásmund Sveinsson sem á jörðinni. Við erum að fjölga fleiri listaverkum, við erum með stórkostleg verk inn í sjóbúðunum og inn í húsunum. Steðji er náttúrulega annað listaverk af náttúrunni hendi. Þetta var svona skildu stoppustöð sem síðan bara hvarf, en bara svo áttum okkur á aftur saga okkar og umhverfi að þegar Hvalfjarðargöngin voru áformuð, þá náttúrulega höfðu menn áhyggjur af því og okay, nú eru að fara að bora hérna undir fjörðin og raska öllu er okkur óætt að gera þetta. Það var send, opinber sendinend á vegum ríkisins, sveitafélagsins að steðja, þar einbúi, þetta Álfasteinn, það var send, opinber sendinend, þetta allt skráð, að steðja, sest niður, það var valinn hérna ykkur þekktur hérna Álfa Kvíslari sem mætir þarna, talar við einbúan, fær heimild, góðfúslegt leyfi
fyrir að raska þarna umhverfinu í Hvalfirði og gera göngin. Og þetta var gert áður en hafist var handa. Svona sögur eru ómetanlegar. Og aftur ferðamenn finnst þetta stórkostlegt. Og steinninn stór merkilegur, við höfum fullt af merkilegum hlutum út allan heim. En þú getur haft svona bakland, ég manni hvað var, 24% af Íslendingum sem trú hann á álfa eða eitt þriðji, það var nýleg könnun. Ég hef gaman að þessu og, hérna, og ég held að við eigum að halda svona hlutum á lofti. Annað sem ég held að skipti gríðarlega miklu máli, aftur, að vinna með nærsamfélaginu, þó að hluti síðu röstig að hafa gæðin í lagi. Það skila sér margfalt, það skila sér í reviews, það skila sér í ánægju gestana og það munar ekki miklu í verði. Ég veit að við höfum öll ágjör að hráveru kostnaði núna, en það að hafa gæði í þjónustu, í litlu smáu hlutunum, það eitthvað sem ég tekið eftir. Við höfum verið rosalega heppin að vinna með frábærum hönnuðum og listafólki, keramíkin búin til að bjarna, hann fór, tók sand, skeljar, steina úr fjörunni hjá okkur, brætti það inn í hérna, leirinn og brendi fyrir okkur, sem sagt, leirtauði hjá okkur. Svo ég hætti nú konu minni, Grímu, hún sá minna nú sönniðina, aftur létt sér útbúa, kopar, hérna, sturtur og kranana. Við gerðum viljandi inn í bragganum, þá sjónsteypuveggurinn, hann nær ekki upp í loft, þannig að þú heyrir í konunum eða köllunum, hinum með við vegginn. Sér reyndar ekki yfir, en þetta gert í því við vildum að fólk myndi fá á tilfinningunni að þetta hefði alltaf verið þarna. Þetta væru minjar frá stríðsárunum, það voru braggar þarna, það sem við byggðum þennan bragga, en hann nýr, aftur flotið, terrassogolf, sama við tókum steinar og skeljar úr fjörunni og settum í hérna, gólfið og höfum reynt að gera þetta svona authentic. Við erum að vinna með Nordic Angan, henni Sonju, sem frábær bæði að búa til okkar hérna, ilmvörur, sápustykki og aftur hún rosalega umhugað endur nýjanlega hluti og hérna, hvernig það allt saman gert. Unnið með listamönnum aftur, svo sjopp í Hrafnildi, sem skreytti barinn fyrir okkur og fleiri verk og svo framvegis og svo framvegis. Þannig að þetta er eitthvað og þetta er ennþá bara ferðalagi þróun en okkur fannst skipta miklu máli. Þó þetta sé ekki stórstaður að reyna að gera þetta vel. Og talandi upplifun, annað sem við lögum áherslu á, og ég segi stundum þetta á svona sjálfselska, því að við vorum alla tíð að hugsa að hvernig getum við búið til stað sem okkur langar að heimsækja og okkur langar að eyða tíma á. Þannig að við hófum saman fullt af áhugaveru fólki sem núna, við erum með reglulega, einu sinni í mánuði, núna erum að kynna nýja dagskrá, það sem Wim Hof. Wim Hof hefur búið að ganga gríðarlega vel hjá okkur og þau taka allt svæðið, alla gistingu og hlöðuna fyrir námskeið, fyrir erlenda, bæði fyrirlesar og gesti. Eva og Marina Bjarni, bæði læknar, frábæri fyrirlesarar og mjög duglegi í því. Höfum verið með tónleika reglulega, bara litla, kósi, max 100 manns, koma söll fyrir bara í einni af 8 laugum, þannig Múkisson sem reyða vaðið. Mikið af sjósundsfólki og erum með bjóðum upp á bara ókeypis fyrir þá sem koma á ákveðnum tímum, sjósund, öllum tíma ársins, aftur glimur og göngur þarna í kring, við erum með jóka sesjónir og bara, já, atlasgrótin alltaf, maður verður alltaf að setja einhverja vitleysu í allt sem maður gerir, þannig að, hérna, og bara stemningin að hafa, hérna, þetta lágstemt hrátt, ég segi stundum að kona mín sá allt sem var innandyra en ég þekki öll grjóti með nafni því ég var þannig sjálfur með frábærum gröfumönnum að hlaða og breyta og íta og hnoða sem var aftur bara forréttindi. Þannig að spurningin sem kannski átti að tala meira getum við orðið fyrsta sjálfbæra resort í heiminum? Og sjálfbærnis orðið er svolítið erfitt því að ég held að við myndum setja sérna niður og ég myndum byggja ykkur öllum að skrifa niður hvað er sjálfbærni, það er ekki endilega alveg augljóst. Þegar við fórum að huga að hvað við gætum gert og þyrftum að gera og viljum gera, að því að þetta var á tímum COVID og við vorum svona hálf innlíksa þannig upp á toppi, aftur mjög heppin hvað það var þar,
þá fór að huga ok, getum við búið stað þó að Ísland loki og vatn fari af og það verður rafmagnslaust og samgöngur truflast getum við búið stað sem myndi samt fungera og það markmið okkar við viljum hafa stað þar sem við erum með eigi heitt vatn, eigi kalt vatn eigi rafmagn eigin endurvinnslu gróðurhús sjávarfang myndi fá kjötvörur fyrir utan kannski hænunar frá dottanágranna en í grunninn að gera þetta algjörlega þannig að við værum funkjanandi off the grid við erum ekki komið ángað en það ekkert tæknilega sem stöðvar okkur í dag til að framkvæma þetta það ákveðin fjárfesting ég persónlega hef hugað að bíða eftir að sólarorkan komist aðeins lengra það mjög áhugaverðar sko mjög ör þróun núna ekki síst út af rafmagnsbílum þá batterí hérna batterí núna svo miklu miklu betri öflugri ódýrari sem hefur náttúrulega verið vandamál á Íslandi þar sem kannski ekki alltaf mesta og besta sólin en í bland við batteríin tala ekki þegar hérna sólarorku panela málling lítur dagsins ljós sem líka komið lengra en margan grunar og mjög áhugavert, þá einfallar málar öll hús með slíkri málingu. Það er kannski smá framtíð, en ég held að þetta sé gerlegt. Auðvitað eru 100% sjálfbæri staði til í dag. Það eru á Maldíveyjum sko, stórkostlegi staðir, þar sem þau hreinsa sjávarvatnið og búa þannig til hérna, drykkjarvatn, nota einmitt sólarorkuna til að búa til rafmagn, tína ávexti af trjánum, fara í sjóin og fá sér fiskin. Og það svolítið draumur, þannig að þetta skilgreining. Þess vegna hendum við þannig að resort án þess að verða of stórt. Við ætlum okkur að fjölga en að með ábyrgum hætti nokkrum húsum. Þau eru fjögur í dag, við erum með sex í viðbót í bígerð. Þetta 1200 hektara jörð, þannig að það nóga plássi. Og við ætlum ekki að byggja hótelbyggingu sem slíka, heldur verða þau svona á dreifð um svæðið. Vonandi hef ég vita á að ekki stækka laugarnar per se. Við erum ekki með nema kannski 50 manns í einu og það stórkostlegt. Það nóg pláss, það hafa allir, ja, 7-13, við erum með 5 stjörnur sko, á öllum miðlum og öllum hérna, stjörnugjöfum. Eða 4,9, þannig að það hefur verið frábært og markmið er að halda því áfram fyrir ekki heldur að reyna að keppast við að stækka. Því að ég held að þetta sé líka það sem skiptir máli, bæði út á sjálfbærinni en líka upp á upplifunni, að við höfum tækifæri einmitt til að fara frá massatúrismannum, en þá þurfum við líka til að vera tilbúin til að fjárfesta í slíkri upplifun. Þetta svona kannski grunnpælingin, ef þið ekki komið, þá bara býði ykkur hér með að endilega mæta og við tækjum vel á móti ykkur eins og allri ferðaþjónustu. Bara lítið dæmi, bara svo ég nefni það hérna og sé að við sjáum saman mynd. Þetta svona topphúsið þannig upp á hóli. Bílastæðin eru þannig lengst til vinstri og fyrst við byrjum og fólk eru að koma að býta okkur, setur ekki bílastæðin nær. Það væri ekkert mál að koma fyrir hérna. Hér er undan borhólan og ég sagði nei, ég vil þegar gestinni koma til okkar, þau eru að koma til Íslands, þau eiga að leggja aðeins frá, ég vil ekki fá sko bíl hljóð, nýja ljósin af bílum til þess að trufla upplifuna í búðunum sjálfum. Sömulegis er það ekkit betra, þau eru búin að hafa örlítið fyrir, þetta eru 150 metrar, þetta er ekki langt. Það er samt fyndið að sjá suma að koma í svona veðri að þú fær velum þegar þú ferð ofan í heita laug. Þannig að þetta er bara smá pæling hvernig hlutin er ganga fyrir sig. Og aftur þegar þú ferð upp úr, það er engin að spá í þetta. En ég vil meina að svona litli hlutir skipta máli. Já, ég kannski bara taka við spurningum, að það er eins og ég takk fyrir mig, að það er eitthvað svoleiðis, ef það er í boði, eða nema ég sé raunin út á tíma og... Nei, já, við skulum bíða það. Já, þá bara alltaf ég að þakka kærlega fyrir mig og vonandi sjáast við fljótt í Hvammsvíkinni. Takk fyrir.
Innilega þakki fyrir þetta Skúli, fullt af hérna svona mólum til að hugsa og fara svolítið á flug með. Ég búin að fá fullt af skilaboðum og myndum frá hérna kaffistofum þar sem að fólk að sitja saman þar og horfa á beina útsendingu sem líka frábært því að við getum þá deilt og dreift þessum viðburði enn frekar. Ég legg til að því þetta fer oft svona svolítið öfugt ofan í mig líka þegar við tölum betur borgandi ferðamenn. Að við bara skiptum út borgandi fyrir hugsandi. Þannig að við ætlum að fá betur hugsandi ferðamenn. Og þeir eru líka að hugsa og skipulegja ferðalagið sitt allt öðru sig heldur en kannski endilega þeir sem eru brjálæðislega ríkir og geta bara hvað sem gert allt. Þannig að þeir eru að hérna, skipulegja ferðalagið sitt með það í huga að dveljast lengur og dveljast á þeim stöðum sem að eru þá að bjóða upp á svona flotta hérna, sjálfbærni hugsun alveg frá upphafi til enda. Ég þarf líka að koma í fram að ég á ætti mínar að reykja til borga fyrir Estri þannig að sjálfsögðu trúi ég á Álfa. Eins og ég held að allir geri, bara þeir þóru ekki að segja uppátt sumir. En hérna, við eigum svo ríka sögu og svo ótrúlega mikið til að tengja okkur inn í bæði náttúru og hérna, sögu og samfélögin sem við erum að vinna inn í. Við ætlum að fá núna ótrúlega skemmtilegan viðtalsþátt frá sjálfbærni teimi KPMG áður en við bjóðum ráðherra velkomna hér í pontu. Og hérna, þetta er 6 mínútna myndskið. Sem við ætlum bara að keyra í gang núna og fáum svo að heyra frá Lilju Dögg eftir það. Komið í sæl og takk kærlega fyrir að vera með okkur á nýjársmálstofu ferðaþjónustunnar. Núna næstu mínútunnar ætlum við að fjallum okkar hjartansmál sem sjálfbær ferðaþjónusta. Og Helena, byrjum að léttir og einfaldri spurningu. Hvernig sérð þú fyrir þér ferðaþjónustu framtíðarinnar? Já, þakka þér fyrir. Ég sé hana fyrir mér kannski eitthvað sem getum kalla nærandi ferðaþjónustu, auðgandi ferðaþjónustu sem alveg góðu samræmi við það sem við höfum hingað til talað sem sjálfbæra ferðaþjónustu. Það að segja ferðaþjónustu sem í góðu jafnvægi gefur meira heldur en hún tekur. Einmitt, og af hverju það mikilvægt fyrir ferðaþjónustu framtíðar? Nú fyrir ferðaþjónustu eins og fyrir alla aðra geira sjálfbærni lykilatriði. Það engin undanskilin. Og ef þú ætlar að vera með í þessum leik, já, þá eins gott að þú sýnir fram á árangur í sjálfbærni. Til dæmis hefur það með aðgang að fjármagni að gera. Fyrirtæki þurfa í auknum mæli að staðfesta árangur sinn í sjálfbærni til þess að fá aðgang að lánsfjármagni og það á við ferðaþjónustu fyrirtæki rétt eins og önnur. Einmitt. En stefnan hinga til hefur nú svo sem hverfst í kringum þetta ekki satt? Jú, sko við erum svo heppin að ferðaþjónustan hefur nú þegar sett sér skýra stefnu. Leiðaljósar hennar Ísland er leiðandi í sjálfbæri þróun og það kallast mjög vel á við einmitt þessar áherslur og stendur styrkum fótum á sko þremur stoðum sjálfbæra þróunar, umhverfi, samfélagi og efnahag. Einmitt, og þetta líka einhverja kröfur sem eru bæði að koma utan úr heimi, ekki satt, og ferðafólk í síu auknum mæli að gera meiri kröfu til ferðaþjónustaðala þeir séu eins grænir og mögulegt er. Getur rétt ímyndaðir, nýjar kynslóðir sem byrja að ferðast. Akkurat, þannig að þá er þó mikilvægt fyrir okkur öll að skoða svona einhvers konar mikilvægis greiningu. Hvað mikilvægt fyrir okkur? Já, því að verkefnið stórt og þetta er svo víðfemt þegar við erum að hugsa allar þessa þætti, þessa þrjár stoði sjálfbæra þróunar og allt sem þeim tengjast. Að við þurfum hvert og eitt að skilgreina sko, hvar eru áhrifaþættir minnar starfsemi, hvar næ ég mestum árangri og hvar þarf ég helst að beita mér til þess að færa reksturinn til betri vegar. Þannig að úrt hótel til dæmis, þá kannski þarfst að pæli því hvernig þú getur dreigður orkunotkun og vatnsnotkun, úrt veitingastaður, hvaðan hráefni kemur og hvað verður matinn sem maður sóað og allt þetta. Einmitt, þetta eru ólíkir þættir. Við getum ekki gert allt í einu en það er alveg rökrétt að byrja að hugsa einmitt þessa þætti sem eru mikilvægastir. Einmitt, og þá komum við líka að virðiskeðinni vegna þess að allir sem hinga koma, þau fljúga hinga til lands, þau kaupa sér gisti aðstöðu einhvers staðar, þau kaupa sér afþreyingu, matvæli og svona, þannig að þetta náttúrulega bara keðja og allir hlutar keðjunar þurfa að virka sem skildi. Það alveg rétt. Keðjan þarf að vera ansi sterk. Já. Og það nú máli, við erum saman í ferðaþjónustunni, við eigum hana saman. Auðlindin okkar, hvort sem það náttúran eða samfélag, þetta sameign okkar. Þannig að það ofsalega mikilvægt að við bæði styðjum hvert annað og líka beinum athyglinni að því sem vel gert. Já.
ef ég reik ferðaþjónustu og ég búin að svansvotta mig og eitthvað þess háttar að þá kannski skýtur skökku við ef ég að biðja fólk að eða senda fólk í einhverra leiðangra sem eru mjög kolefnisfrekir eða óumhverfisvænir. Já, getur ímyndaðir, þá myndum maður segja kannski að vanta eitthvað upp á trúverðuleikan. Og orðspori, það jú auðlindin okkar. Akkurat, og þá kannski komum við að svona nýjasta áhættuþætti ferðaþjónustunnar sem loftslagsbreytingar og aðlögun að loftslagsbreytingum og sömuleiðis bara hvernig við ætlum að bregðast við þeim. Já, hvað skildi það nú þýða? Því við erum auðvitað búin að vinna með sjálfbærni talsvert lengi í ferðaþjónustunni og við vitum í flestum tilfellum hvernig við getum breytt til þess að færa til betri vegar en loftslagsmálin eitthvað sem alveg nýtt. Og það þessi hröðu breytingar í umhverfinu sem hafa áhrif á okkur. Við köllum það loftslags áhættu, þar að segja greina hvaða áhættur eru í umhverfi okkar sem geta haft áhrif á það sem við hvernig við störfum. Einmitt, og ef við skoðum Ísland sem dæmi, þá svona kannski birtingamynd loftslagsbreytinga hér, það að það gæti rignt meira, sem ekki frábært, það kannski rignir ekki oftar, en þegar rignir, þá rignir með meiri ákafa, meiri krafti, þannig kemur meira vatn og skemmri tíma heldur en áður og það getur náttúrulega valdið flóðum, það eykur hættu á skriðuföllum og talað um skriðuföll, þegar við skoðum jöklun okkar, þá eru þeir náttúrulega allir að hopa og berg og jarðvegur verður óstöður sem eigur líka hættu skriðu hættu þar. En svo ef við skoðum jöklarna líka aftur, þá eru eldfjöllin okkar flest undir þeim. Þegar jöklarnir minka og rýrna, þá léttist náttúrulega léttast þeir, landi lyftist og aukin kvikumyndun á sér stað yfir jarðar sem getur leitt til tíðari eldgosa. Og svo náttúrulega eru kannski meiri líkur á kannski tíðari eða kröftugri slagviðri, meiri ofsaveðri og þess að þetta sem getur sett einstaka ferðalög úr skorðum. Já, hækkandi sjávarborð yfir borð, það hefur mikil áhrif. Úrkoma sem fellur í dag sem rigning en hefur alla tíð fallið sem snjór. Einmitt. Það er allt öðru þessi áhrifaþættir í umhverfinu. Þannig að allt öðru þetta áhrif þurrkar líka. Já. Vatnsskortur hefur áhrif á þetta á laxveiði. Akkurat, þannig að þetta í raun og veru snertir alla unga ferðaþjónustunar alveg sama hvar maður er. Já, ferðaþjónustan eru öll undir að það af því hún líka svo nátengd náttúrinu og við verðum að vera vakandi fyrir því. Einmitt. En þar liggja náttúrulega líka tækifæri. Akkurat, í öllum krísum er einhver ný tækifæri. Okay. Hvaða tækifæri getum við skoðað þá í tengslu við loftslags áhættu og loftslagsbreytingar? Ég held að óvíða sé auðveldara að sjá áhrif loftslagsbreytinga í umhverfinu, heldur hér. Sólheimajökull sem dæmi, hvað jökullinn búin að hopa hratt á síðustu árum, göngustígurinn gjörbreyttur. Þetta það sem að ferðamenn framtíðinnar vilja sjá. Nýjar kynslóðir vilja læra, þær vilja fræðast, þær vilja reyna að skilja þessar breytingar í umhverfinu. Og þar höfum við gríðar mikil tækifæri. Já, og þannig líka ferðalagi skilja eftir sig sem fæst spor. Auðvitað skiptir það líka máli. Það hluti af þessari virðiskeðju. Akkurat. Þannig við tökum þetta saman, þá vitum við það að ferðaþjónustan stendur sig býsna vel nú þegar, en betur má duga skal. Það ný áhætta að koma fram í tengslu við loftslagsbreytingar. Við höfum staðið okkur vel og gengið ágætlega að ráðast á krísur hér áður fyrr, efnahagslegar, COVID sem dæmi. En við erum öll í þessu saman og við ætlum að gera heiminn betri með sjálfbæri auðgandi ferðamennsku framtíðarinnar. Kann svo vel að meta að við erum einhvern veginn að tala svolítið í takt með að reyna að þýða þetta hugtak sem að á ensku regenerative tourism og við erum svona farin að leika okkur svolítið með að þýða í nærandi ferðaþjónustu og Helena komið mitt inn á það eða auðgandi ferðaþjónustu. Það segir svolítið mikið hvernig svona við þurfum að taka framtíðina föstum tökum og þróast áfram. Það ekki nóg að stoppa einhvern veginn í sjálfbarninni heldur að taka það síðan skrefi áfram. Ég ætla að fá að bjóða hér í pontu hana Lilju Dögg Alfreðsdóttur sem að við ætlum að fá að kalla hér í dag ferðamálaráðherra að sjálfsögðu. Hún ætlar að sýna okkur vonandi eitthvað alveg glænýtt og ótrúlega spennandi og skemmtilegt. Það búið að vera mikil vinna veit í gangi í ráðuneytinu að móta nýjan eða svona vinna með þann stefnuramma sem settur var og svona setja hann í hérna jafnvel einhvern nýjan búning. Þannig að ég ætla bara að fá að bjóða þér hér á sviði, Lilja, og takk fyrir að koma og vera með okkur hérna í dag. Sæl og blessuð kæri félagar og gaman að vera með ykkur hér í dag. Og hérna, og takk fyrir góða og öflugar kynningar. Það er auðvitað mjög skemmtilegt að sjá. Ég var á mannamótum í gær og þið ykkar sem ég hitti þar, bara kæra þakki fyrir frábæra kynningu og þið sem eru í streymi. Vegna þess að það svoleiðis að það alveg sko ótrúlegur kraftur í íslenskri ferðaþjónustu og við erum svolítið að, ég heyrði að sjá Skúla að við erum einmitt að fjalla það sko hvernig, hvaða aðilar eru að koma til Íslands.
Það er bara þannig að vegna þess að þjóðatekjur á mann á Íslandi eru með því hæðsta sem gerist í heiminum, að þá er það auðvitað alltaf þannig að þeir sem koma hingað og eru að ferðast, þeir eru að leita eftir ákveðnu þjónustustigi og vilja hafa, gera bara kröfur mikil gæði. Ég vil bara koma þess að þetta rosalega viðkvæmt einhvern veginn að, þú veist, og sérstaklega við hérna stjórnmálamennir, viðkvæmast að fólk fyrir utan, já, ætla ekki að nefna þá, hérna, fólk eru svolítið hrætt að tala þetta. En það bara þannig, við erum ríki bæði það sem auðugt og við erum að stolta því, og við erum ríkið þetta við gerst á tiltölulega skömmum tíma, þannig við erum að fara alveg gríðarlega vel með þetta, en það bara staða. Þannig ég ætla að gera hérna í dag, ég mun auðvitað að sjálfsögðu einblýna á sjálfbærni og það auðvitað leiðarljósið í allri þeirri vinnu sem við erum að vinna og það einmitt kom hérna mjög vel fram í myndbandinu. Sko sjálfbærni í öllu bara lykillinn að jafnvægi og velgengni. Hvernig svo sem við lítum á það? Í mínu fyrra starfi þar sem ég var svona orðin sérfræðingur í greiðslujöfnuði af því að maður bara þurfti að vera það út af svo litlu sem gerist í hagkerfinu okkar og þá vorum við að einblýna á vöruskiptajöfnuðin, fjármagnsjöfnuðin og þjónustujöfnuðin. Og það var auðvitað rosalega gaman að fylgjast með þjónustujöfnuðinum þegar ferðaþjónustan fer allt inn og koma inn. Við höfum alltaf verið sko í bullandi mínus og við kynntum stíða eins í COVID-inu og förum úr því að vera úr miklum mínus í góðan afgang. En ef ferðaþjónustan var ekki, ég bara fullir það, ég ekki örglega í streymi? Nei. Ég nefnilega stundi satt alveg sko ótrúlega brandara þegar ég hef haldið ég væri ekki í streymi en nú veit ég er í streymi þannig að ég mun eitthvað hemja allan brandarna en það var einhverjar, ég mun að verðbólga væri meiri í dag. Bara segið það við ykkur. Við erum bara að fá það mikið innstreymi í gegnum ferðaþjónustuna og þráttur að við séum í halla núna og viðskiptajöfnuðinum. Ég ætla bara ekki að hræða ykkur, þetta verður ekki efnahagsfyrirlestur. Ég er að fara í eitthvað sem líka mjög skemmtilegt. En það halli á viðskiptajöfnuðinum, hann væri bara enn meiri og krónana væri veikari. Og við erum í halla á ríkissjóði út á COVID-inu og við ætlum að ná okkur upp úr því. En ef ferðaþjónustan væri ekki svona sterk, þá væri staða efnahagsmála ekki eins góð og hún í dag. Þannig að ég bara þakka öllum þeim sem eru í ferðaþjónustinu og minni alla hina á mikilvægi ferðaþjónustunar fyrir það að við værum ekki með sjálfbæran greiðslujöfnuð og við værum ekki með sjálfbær ríkisfjármál eins og staðan í dag út af öllum þeim verðmætum sem ferðaþjónustan kemur með. Og þannig að ferðaþjónustan þarf á því að halda að við pössum upp á allt þjónustustíð allt árið í kring til þess að viðhalda þessari sjálfbærni. Ferðaþjónustan væri ekki sjálfbær ef við værum ekki með alla þessa virkni allt árið. Það var nú þessi skilabó hér. En það sem ég ætla að gera hér, ég bara östutt hérna, bara þessar hagtölu, ferðaþjónustan aftur stæðsta útflutningsgreinin og kemur svo sem ekki á óvart því þekki þessar tölur 8,1% af landsframleiðslu að fara, ég meni, ef ég manda rétt þá held ég að ferðaþjónustan hafi verið 2-3% 2011-12 og þannig að þetta alveg gríðalegur vöxtur á stuttum tíma án þess að greinin högt eitthvað verulega. Venjulega þegar við sjáum einhverja grein vaksa svona hratt að þá eru oft alls konar miklir erfiðleikar oft og jafnvel mikið bakslag. En hinga til, þá er einhvern veginn þannig að þeir sem eru í ferðaþjónustunni, að þeir hafa tekið, þetta eru svona, hafa tekið hægfæraskref og sem bara gott, jafnvel þó þessi vöxtu sé. Hér er með fjöldan, hvað eru margir sem starfa og svo hlutfall heildar fjölda starfa. Þessi ég tel að verði mesta áskorunin varðandi ferðaþjónustuna eru þetta skortur á vinnuafli og ég held að finni það öll sem eru hér og eitt af því sem við erum núna að vinna að það að hugsa hvernig getum við auðvelda það inn í sumarið og við erum bara að líta á það með mjög svona gagnrýnum augum og þessar áskoranir sem við erum að fást núna við í hagkerfinu þar eru á svo kallari frambóðshlið, það að segja að þarf að auka vinnuafl ekki bara hér heldur í Evrópu og ein af ástæðanum er auðvitað svo að það er að eiga sér stað fækkun að því að líf aldur þjóða er að hækka
Og ég held reyndar að það sé tækifæri í því fyrir ferðaþjónustuna þegar lífaldur þjóða að hækka. Fólk hefur þá meiri tíma til þess að ferðast, njóta og við eigum að nýta okkur það. Hér bara þróunin, þið þekki þetta öll og auðvitað við erum, eins og þið sjáu, það eru 15% færri en 2019. 74% er að þarna eru með fjöldan það að segja frá hvaða þjóðörnum bandaríkjamenn eru flestir og svo bretar og það svolítið skemmtilegt að sjá þessa samsetningu af því að ég þarf ekki að segja ykkur hvað við erum stödd í heiminum en þessi landfræðilega lega okkar skiptir máli og þessi tenging okkar þessi brú sem við erum á milli bandaríkjanna annars vegar og hins vegar Evrópu. Og ef við bara líka hugum svolítið að bæði hérna, menningu og bara svona bandamönnum okkar í raun og veru, að þá er það endur spegla svolítið í sagt, þeim gestum sem eru að koma. Og ég held auðvitað að núna spilar það auðvitað inni að dollarinn er sérstaklega sterkur og þeir eru auðvitað að nýta sér það. Ég held að við með þurfum að fá fleiri frá bandaríkjum og ég segi hvað alveg sér. Þetta mjög hentugt. Það hentugra fyrir þá marga að koma, ef þú býrði í New York, þá mun þægilegra að ferðast hingað en að fara til Savannah í Georgia. Það oftast bara ekki, það ekki beint flug, en það beint flug hingað. Hér erum við með yfirlit yfir brottfarir erlendra farþega og svo erum við með Spána og hún er mjög góð inn í sumarið og ég held að þið þekki það mörg að ykkar bókunarstöðu og ég held að jafnvel þó að ég ætla nú samt að segja það sko að þó ég er mjög bjassin inn í sumarið hér að þá ekki hægt að horfa fram hjá því að við höfum ekki séð svona stærri efnaðaslegar áskoranir í langan tíma og ég nefni þetta fyrst stríði í Úkraínu. Það alveg ótrúlegt að við séum upplifa það og við erum komin inn í við, það verður ár frá því að rússar réðust inn í Úkraínu og það hefur auðvitað áhrif, það rosalega áhrif og væntingar sérstaklega í Evrópu. Bandaríkjamenn eru auðvitað fjarri vígstöðanum en þeir eru, ef bandaríkjum var ekki að taka þátt í þessu stríði þá telja rússar væri löngu búin að taka þetta alveg yfir. Þannig að þú veist, stríði þarna, það hefur áhrif. Við erum að sjá verðbólgutölu sem hefum ekki séð í fjóra áratugi og það eru miklar vangaveltur það bara, þú veist, í hvaða átt mun þessi verðbólga þróast. Ef við lítum á Bandaríkin, það eru tveir skólar sem er haldið þetta sé bara tímabundi meðan aðri segja, því miður, þetta á framboðsliðinni, við höfum eftir að fá fleiri áföll á framboðsliðinni sem geta valdið því að olíuverð og bensinni eftir að hækka aftur sem afleiðingar svo stríðu og svona. Þannig að þú veist, ég segi það þó að horfunar okkar séu góðar að þá erum við að fást við alls konar áskorunir. Í mínum huga það auðvitað þannig að sjálfbær ferðaþjónusta, hún ber virðingu fyrir umhverfinu, tryggir verndun náttúrulegra og menningarlegra auðlinda til langstíma og ásættanleg og réttlætt frá félagslegu og efnaðslegu sjónarmiði. Þetta dóldið stórsetning, en það rosalega mikið í henni sem við erum að fjalla vegna þess að eins og hefur komið fram hér í dag, af hverju fólk að koma hingað? Og ég allavega var þannig, maður var svo mikið hérna, gelgja áður en ég fór og var skiptinum í sögu kóru eftir MR að ég fór ekki að kunna meta íslenska náttúru fyrir að ég var búin að sko að fara og ferðast all Kína og áttum á því bara hvað Ísland var stórkostlegt. Og ég held að flestir Íslendingar séu kannski aðeins minni gelgjur en ég og átti sig á þessu en það hins vegar þannig að náttúru Íslands auðvitað algjörlega einstök. Og það hlutverk okkar allra sem eru hér og erum í forystu fyrir Ísland að við þurfum að vernda náttúruna en við þurfum auðvitað líka samt að tryggja að við séum að nýta hana einhverju leiti en ekki gleyma því að þetta ein aðal ástæðan fyrir því að fólk að koma til landsins og svo í öðru lagi þá það, get ég talað spavæðingu. Er það ekki, getur ráðherra íslenskuna sagt það? Nei, ég held ekki.
en það er auðvitað nátengt þessari náttúru. Það er auðvitað verið að sækja í þessa náttúru auðlind okkar sem er heitavatnið. Ég vil reynda að meina það að þegar maður tala um menninguna, sko, ég held að sé ekki tilviljun að Snorri Sturluson hafi verið svona afkasta mikill af því að hann var alltaf í Snorralaug. Af því að Skúli var hérna að tala um hérna, sinn nýja frábæra stað. En ég meina, ég ekki nokkur vaf það að þetta hafi mjög jákvæð áhrif á okkur og talandi sjálfbærni og hugsa heilsun og allt þetta. Ég meina, þetta bara, Snorri þarna, ég meina, Snorra Edda og allir þessi auður okkar. Ég meira að fara að skýra hundi minni í höfuðið á Snorra Sturlusinni og dóttir minni finnst það ekki fyndið. En það sem við erum að gera hér að við erum að búa núna byggt á stefnurammanum sem búið að vera að vinna að við erum að búa núna til ferðaþjónustu stefnu til ársins 2030 en sem byggir á númer 1, 2 og 3 aðgerðum sem við erum að fara að ráðast í saman til þess að hafa ferðaþjónustuna sjálfbæra, leiðandi og í fremstu röð á meðal þjóða. Og við erum, sem sagt, það var kallaður stýrihópur til þess að fara yfir uppfærslu á stefnurammanum. Mikil vinna hefur átt sér stað í ráðanetun og nú erum við svona aðeins að sýna á spilin bara hvað við erum að gera en við erum að fara að óska eftir því að kalla ykkur öll til leiks inn í hópa sem ég erum að fara að kynna hérna eftir og við erum auðvitað að skoða það sem hefur verið gert áður, ég hef ekki trú á því sem ráðherra bara að segja heyrðu, það er einhver annar ráðherra sem sá með eitthvað, nú komin eitthvað nýr og þá byrjum við upp á nýtt, við erum ekki að gera það og það er heldur ekki sjálfbært, það á að nýta vinnu, sérstaklega góða vinnu inni og taka hana bara á næsta stig. Við erum að líta auðvitað áherslur í stjórnarsáttmála, alþjóðlegir straumar og stefnur og því sem að gerast hérna hjá okkur. Ný framsetning, ítarlegri markmið og mælikvarðar sem endurspegla sjálfbærni. Ég fór með þetta fyrir ríkisstjórnina í morgun og fékk bara mjög góð viðbrögð og eins og ég segi það er áhersla á sjálfbærni og öllum sviðum, samkeppnishæfni og ávinning samfélagsins allt land. Og mér lokar aðeins að velja við þetta vegna þess að eitt af því sem ég held að ferðaþjónustan þurfi og við þurfum svolítið að vera ófeimnari við að segja er að það er bara miklu skemmtilegar að búa á Íslandi út af ferðaþjónustunni. Ég meina að það er miklu meira úrval af veitingastöðum, stöðum til þess að heimsækja, ég meina það er að fara í hringferðalag nýju baðstaðin okkar, öll afþreyingin, ferðalögin upp á hálendi, hvalaskoðun, ég meina það er eiginlega bara orðið allt í boði hérna. Og það þarf ekki að væsa okkur að, eins og ég held að Íslendingar hafi kynst í COVID-inu, að ferðast Ísland. Og það er þetta bara svo ótrúlega skemmtilegt. Þannig að þegar, eins og maður fann aðeins og það pirraði mig aðeins þegar einhverjum sé, alveg, ferða þjónust að komin og hún er svo rosalega heimtufrek. Og maður bara heimtufrek. Ég meina, vitið hvað er miklu skemmtilega að búa hérna? Og ég var að tala um efnaðislegt mikilvægi. Þannig að við eigum auðvitað okkur að taka okkur góða stöðu og fylgja þessu eftir öll þessi þjónusta og öll þessi gæði sem koma með ferðaþjónustunni. En eins og ég sagði, það eru þetta alls konar áskoranir sem við stöndum fram með fyrir og það er okkar að fara að styrkja þetta allt. Í stefnurammanum frá 2019 er talað um að þetta sé, þessi tölulegu markmið eru eftirfarandi, að það séu cirka 700 miljardar útgjöld ferðamann á Íslandi sem eru þetta heill hellingur. Og landsframleiðsla er í kringum 3500 ef ég man það rétt. 90% heimamanna hafa jákvætt viðhorf til ferðaþjónustu. Ég legg ríka áherslu á þetta skipti máli upp á sjálfbærni. Og svo að við séum þarna yfir þessi hérna 75 NPS stig og svo auðvitað virk álagsstýring. Hér er komin svona rammi hvernig við erum að flokka þetta út í þessi fjögur svið. Það er í fyrsta lagi efnahagurinn, samfélagið, umhverfi og gestir eða í alls konar röð. Þetta er bara hringur, sjálfbær hringur og það eru þetta okkar markmið að þetta sé sjálfbært, allir þessir þættir. Og við höfum þetta líka bara til sýnis og ég ætla ekki að kannski fara alveg hér eru mælikvarðar sem við höfum verið að þróa fyrir efnahægin, þannig erum við aðeins lærri tölu
600 miljardar, svo erum við með að sem sagt, meðal útgjöld á hvern erlenda ferðamann sé um 210.000. Svo erum við að fjalla þarna rekstra ákomi ferðaþjónustunar og svo 2,5% árlegur vöxtur í framleiðinni. Ef við lítum á samfélagið að þá sé það 85% íbúa upplifa að ferðaþjónustan bæti lífsgæði í þeirra sveitafélagi. 2,5% hlutfall lausra starfa og svo erum við þarna með ástíðasveifluna í öllum lánshlutum minni eða jöfnið í kringum þetta. Og þannig erum við auðvitað að tala það sem stjórnvöld þurfa að taka að sér. Það betri vetraþjónusta og ég í mjög góðu samtali við innviðaráðherra og bara sveitafélögum þar sem það sem þarf betra aðgengi að helstu stöðum. Meðmælasti gesta séu yfir 75. 75% ferðamanna eru ánægð með gæði og þjónustu á Íslandi, 80% ferðamanna sem telja Ísland vera sjálfbæran áfangastað og svo erum við með mælikvarða hvað við viljum helst að fólk gisti hérna. Það eru kringum 5 nætur og við höfum séð að þetta vaxandi og þetta tengir sjálfbærninni og við erum að tala þennan massa túrisma, þá er þetta auðvitað svona svar við því. En þannig erum við að setja bara mælikvarða sem ná í gegnum öll þessi helstu svið okkar. Umhverfið, hlutvald áfangastaða innan friðlistra svæða, það sem ástandið mælist á græn og það sé 90%, þetta mjög metnaðarfullt. 30% það að segja hlutvald ferðaþjónustu fyrirtækja sem starfa samkvæmt alþjóðlegum og vottuðum umhverfiskerfum og svo erum við búin að setja tölu á kílótonnin varandi losun gróðurhúsa, tegunda frá ferðaþjónustu og akstri, 80 og svo 1500 kílótón losun gróðurhúsa lofttegunda frá flugi og þetta ætlum við ekki að vera að þylja þetta hérna upp og ég ekki að byggja ykkur að læra þetta utanbókar en þetta eru hins vegar mælikvarðar sem standast í raun og veru held ég svona þetta er svona framsýn ferðaþjónusta út frá hagkerfinu, samfélaginu þeim sem eru að koma, gestónum okkar og umhverfinu og myndar í raun og veru þennan ring og eins og ég nefndi hérna í upphafi að það eru þetta þeir sem eru að koma hérna, þeir eru bara með kröfur og við verum líka munaðu bara því ég var að nefna bara hversu háar þjóðatekjur eru á Íslandi að þeir sem koma hérna þeir búast við hágæða þjónustu þeir búast við að við séum að hugsa um umhverfið okkar og þetta sé gegnum gangandi í allir virðis keðjunni og ég held að ef eitthvað þá séu þessar kröfur að aukast og munu aukast inn í framtíðina. Og næstu skref, við erum búin að uppfara þennan stefnurama eins og þið sjáið, við erum núna að fara í undirbúning að þessari aðgerðar áætlun sem við ætlum að hrindi í framkvæmt á þessu kjörtímabili. Við erum að fara að móta og erum mjög áhuga söm það að fá eins sem flesta í þessa starfsópa þeir vera þó sem ég að fara að kynna hérna eftir. Og við viljum vera í mikilli samvinnu og samráði við atvinnugreinina af því að hún er auðvitað það sem heldur þessu öllu gangandi og við erum að stefna því að stefna og aðgerða áætlun verið lögð fyrir þingið í formi þingsályktunar á vorþingi 2023 eða í byrjun haustþings 2023 og ég held að haustþingi sé líklegra að því að ég vil gefa okkur líka bara ákveða andrými til þess að fara yfir það sem við viljum gera. Og hér eru hugmyndir af þessum undirhópum sem eiga að móta aðgerðinar og það er í fyrsta lagi þetta sjálfbærni. Og þar erum við að fara að móta bara loftslagsstefnu ferðaþjónustunar út frá þessum markmiðum sem við settum. Og það er í takt við það sem umhverfisráðherra hefur að segja, ég meina hann er í raun og veru búin að delegera vinnu til atvinnugreina og mér finnst það skynsanlegt að mér finnst að atvinnugreini sem slík eigi að hafa frumkvæði og forystu í því hvernig við viljum verða sjálfbærari og huga að loftslagsmálunum. Svo er það arðsemi og fyrirkomulag gjaldtöku í ferðaþjónustu. Ég meina það liggur á mér sem ferðamálaráðherra að huga frekar í gjaldtöku, þar erum við að horfa til erum að líta á gistináttaskattin og gjaldtöku á skemmtiferðaskipin,
ekkert annað á borðinu þar og við erum líka að huga að gjöldum á bílastæði þannig að við getum verið með frekari stýringu og ég held að þetta sé ekki til þess fallið að að hindra vöxt eða vera, ég held að sé í raun og veru frekar til þess að, að auka stýringun og það verði ekki, já, bara, það verði ekki bara ofgnótt af fólki á ákveðnum álagstímum. En þarna vil ég, þú veist, þannig mjög mikilvægt að við eigum í mikilli hérna, samvinnu. Svo það menntun í ferðaþjónustu, það eru þetta bara miklar kröfur gerða til íslenska ferðaþjónustu. Og við bara finnum það auðvitað, ég meina, það er bara þannig að við erum komin hérna með 5-stjörnu hótel og ofboðslega góða umsögn um marga staði að þá er það þjónustustigið sem ræður auðvitað mjög miklu það hvernig talað viðkomandi stað. Og við vorum að kíkja á þessi 10, eða sérst, hverjir frá hvaða ríkjum flestir koma og Bandaríkjamenn gera bara mjög mikla kröfur hátt þjónustustig og þið þekki það sem eru í geiranum. Og er ekki bara það heldur, ég meina, til dæmis eins og hótelstjórnun, flestir læra það erlendis, hvað getur við gert í því? Og bara menntun, við erum með hæfnisettur ferðaþjónustuna sem við erum í mjög góðu samstarfi við, hvernig getur við stækka það? Hvernig getur við aukið áhuga ungs fólks á því að starfa í ferðaþjónustu? Þetta er svona hliðagreina þjónu ný að þá kannski áttar ungt fólk sé ekki nákvæmlega á tækifæranum sem eru þarna. Þannig að ég vil koma með svolítlum skriðþunga inn í þetta vegna þess að þegar þú komið með í sama hvaða grein það og komið með öfluga menntun, það bara vex greinin á annan hátt. Menningatengt ferðaþjónusta, það eru þetta, þar eru endalaust tækifæri, ég nefni bara til að mynda eitt, við erum hér með mörgum þykir eina, sko, við erum með frábæra sinfóníuhljómsveit á Íslandi og það var einu sinni haft orð á því að eitt sagði sko sá sem var að vinna fyrir Alþjóðagjaldeyrissjóðinn hér þegar við lentum í talsverðum ógöngum hér, ætla nú ekki að minnast á það neitt sérstaklega, þá sagði hann sagði, veist það Lilja, ef hljóðfaraleikarinn ef hagfræðingarnir ykkar ef leit á mig væru jafn góður og þeir sem spilaði sinfóníuhljómsveitinni þá hefði aldrei lentinn inn um vandræðum og menningin, sem sagt, tónlistafólkið okkar og bara kvikmyndagera fólkið og bara fólkið í flestum listgreinum er bara að gera mjög gott mót. Hvernig tengjum við ferðaþjónustuna eins betur? Hvernig tengjum við ferðaþjónustuna betur við bókmennta arfleið okkar? Ég meina, við erum ekki að fara að ætlast til þess að fólk sko lesi Kjalnesingasögu og Njálu og kunni hérna konungsbók Eddu og vita allt Snorra. En fólk veit miklu meira þetta en við gerum okkur grein fyrir. Ég meina, við værum ekki með allar þessar myndir bæði þessar seríur á Netflix eða hérna allar þessar myndir sem Marvek og fleiri eru að búa til. Allt kemur þetta frá okkur. Þú veist, Disney að það vera að borga okkur svona royalties. Ég meina það. Þú veist, þetta er allt bara, hérna, allt þetta var skapað hjá okkur. Og vorum að tala með álfana hérna á þannig, ég meina, þú veist, þetta er ótrúlega skemmtilegt að tengja þetta saman. Ég vil reyndar meina það. Ég alveg komin hérna með nýja kenningu. Sko. Ég samfæri það að við höfum verið miklu meiri viðskipta miðstöð hérna á 12. og 13. og 14. öldinni en við gerum okkur grein fyrir þar að segja viðskiptin Grænlands allt sem var að koma frá Grænlandi hafi farið í gegnum okkur og við höfum svo flutt til Norex, Svíþjór, Danmörkur og Skotlands. Þannig að þú getur ekki, það er ekki hægt að búa til allar þessar bókmenntir og verðum allir þessar skrifara nema þjóðar tekur viðkomandi ríkis í hávar. Það er bara útilokað. Þannig að öll þessi mýta það að við höfum verið hérna bara alveg sára fátök hérna á miðöldum, ég kaupi það ekki og ég ætla mun sanna þetta í daginn. Öryggismál, með að skipta máli, við viljum bara hugsa vel fólki okkar, ég meina við tókum hérna þó að ég sé ekki að tala einhverja merkingar munum bjarga einhver rosalega miklu en það skipta máli og það senda eins og við tókum reynisfjöruna í gegn með ferðaþjónustaðilum og öllum sem eru á svæðinu en skipti máli að senda bara þessi skilabóð, fólk átti sig á því, er hætta og allt það. Gæðamálin eins og ég nefndi, sjöndu hópurinn eru innviðir, álagsstýring og innviðir í ferðaþjónustu. Ég með þetta tengist auðvitað í vetrar ferðaþjónustunni og hvernig pössum við bara upp á að það verði ekki ástand eins og var á Reykjanesbrautinni hérna rétt fyrir jólin. Ég er þetta mjög ánægð með innviðar á þegar hann lofaði því að þetta myndi ekki gerast aftur. Meirir að ég er ekki svona hérna yfirlýsingaglöf, nei, grín, en mjög ánægð með þessi ykkur ingi. Hann er í frí einhvers þar, þannig ég get sagt þetta. Svo er það bara markasetning ferðaþjónustunar.
Ég meina þessi heilsársmarkasetning, við erum ekki búin að tryggja það núna í fjárlögum, þetta bara eitthvað sem við þurfum að huga að ímynd landsins alltaf, af því að við bara skorum mjög hátt þar. Rannsóknir, gögn og tölfræði ferðaþjónustunar, ég svona aðeins búin að, ég stala með, já, ég meina ferðaþjónustureikninganir, ég meina ráðuneytið, það ekki alveg, þú veist, við þurftum að hafa frumkvæði því að ferðaþjónustureikningarnir eru gerðir á sínu tíma sem er alveg ólíkindu vegna þess að ferðaþjónustureikningarnir eru algjört lykilatriði inn í ferðaþjónustujöfnuðin og þá greiðslujöfnuðin og það eru bara, þú veist, og við þurfum að hafa líka frekar upplýsingar það frá hvað þjóðernum fólk er að heimsækja okkur vegna þess að þetta er svona eins og við varum með 10 tegundir, fisktegundir. Við þurfum að vera með fleiri vegna þess að það er ákveðin áhættu stýring sem fælst í því eða til dæmis bandaríkin verða fyrir alveg rosalegu sjokki út af einhverju og gengið bara lækkar mjög mikið, þá mjög líklegt að við fáum færri ferðamenn, þannig að þetta bara áhættu stýring að hafa þetta allt á hreinu. Svo það skemmtiferðaskipin, ég meina það gríðarlegu fjöldið að koma og það enginn hefur ekki verið sérstök stýring á því hver margir að koma en ég og umhverfisráðherra er núna að stilla saman strengi okkar bæði varandi sko, stýringu inn á ferðamannastæðina og líka gjaldtöku og ég hef kynnt þessa gjaldtöku fyrir fjármála efnahagsráðherra möguleika na, þar, það ekki búið ákveðanett en mér finnst þetta skipta máli. Og svo það sem við vorum svolítið að ræða áðan, það er heilsutengd ferðaþjónusta. Ég held að það er gríðarlegir svona möguleikar þar og bara út af því bara hvernig heimurinn er að þróast annað slíkt. Svo ætla ég bara að segja, já, kærar þakkir. En eins og ég segi, ég hlakka rosalega til að fara í þessa vinnu og við ætlum að vera út allt land og setja þessa hópa, það eru þetta mjög mikilvægt að þeir sem leiða þessa hópa séu vera hérna öflugt fólk og sem ég veit að það er í allri ferðaþjónustunni og líka ef þið hér og fleiri hafið hugmyndir af einhverju sem já, mætti bæta við eða samin eða eitthvað slíkt, þá erum við bara opin fyrir öllu slíku en eins og þið sjáu þá eru þessi mælikvarðar og svo vinna sem er búin að vera unni núna undanfærið í ráðuneytinu, þetta nær svolítið yfir þetta heildarhagkerfi íslenskrar ferðaþjónustu. En eins og ég segi, ég bara þakka kærlega fyrir mig og gaman að vera á mannamótum í gær og læt þetta bara duga í bili. En einhverja spurningar eitthvað slíkt, ekkert slíkt, þá bara takk fyrir mig. Innilega þakkir fyrir þetta Lilja, ég veit ég tala fyrir hönd mjög margra að hérna, við erum ótrúlega spennt og búin að bíða spennt eftir því að hérna, fá að koma og taka þátt í hérna, alvöru aðgerðum og markmiðum til að koma okkur öllum skrefi framar í þessu. Ég vil líka minna á öll ferðaþjónustan á saman verkefni ábyrga ferðaþjónustu sem við höfum nýtt til þess að þjálfa og mennta aðila í ferðaþjónustu til að meðal annars setja sér stefnu og hérna, komast svona í betra form, við kallum þetta stundum líkamsræktakortið en þú þarft að mæta. Þannig að það er rosalega margt sem við eigum og getum nýtt betur og ég vona að við fáum tækifæri til að koma því líka öllu að í þessari frábæru vinnu. Við erum líka tengjast Evrópuverkefnum og norrænum verkefnum til þess að efla okkur enn frekar í því að hérna, vita hvar við þurfum að hjóla hraðar og fara áfram. Ég ætla að fá að þakka fyrir hönd KPMG, SAF og Íslenska ferðaklasans fyrir þennan dag og fyrir þessa frábæru þáttöku bæði á vefnum og hérna í húsi. Endilega kippiði með ykkur súkulegabitum og jarðabyrjum á leiðinni út. Við ætlum ekki alveg að æða staða því við erum eftir að fá smá innslag í lokin frá okkar frábæru fyrirtækjum sem að sátu fyrir svörum í hérna, upptökum. En ég ætla hérna, að þakka fyrir mig og þakka fyrir okkur og við hérna, okkur hlakka til að fara áfram með ykkur inn í þetta frábæra sjálfbærni verkefni og ferðalag sem að framundan er. Takk, takk. Það er bara að byrja. Byrja smátt, byrja á einum hlut, þá kemur það. Það er fullt af hjálpað úti hjá öðrum fyrirtækjum, íslenska ferðaklassónum og öðrum sem hafa unnið sjálfbærni stefnu. Við þurfum ekkert að vera að finna pjólið, við höfum að skiptast á þekkingu, við höfum að skiptast á gögnum. Ef við gerum það, þá græða allir saman á endunum.
Fólk eru að byrja að hugsa þetta sjálfbærni hugtak og ætlar að fara út í að reyna að innleiða hjá sér svona sjálfbæra hérna starfsemi. Skoðið þá vörurnir ykkar, skoðið þjónustin ykkar, skoðið þetta út frá hugtökum sjálfbærtinnar sem að snýst um að ná jafnvægi milli þá, sem sagt, náttúru, samfélags og efnahags. Skoðum fyrst samfélag og náttúru. Ef við erum að ná sjálfbærni þar, sjáum þá hvað við getum grætt að því og hvernig við getum grætt að því. En þetta verður að vera í lagi af því að án skilsett náttúrunar samfélagsins að þá verður aldrei neitt grætt. Þannig að höfum þetta í lagi og skoðuðu bara allt, byrjuðu bara þar. Erum við að gera þetta með sjálfbærni að leiðarljósi? Er varan okkar sjálfbær? Getum við grætt smá því? Getum við borgað laun? Frábært. Þetta er ekkert svo flókið sko. Þeir ráð sem ég myndi ráðleggja fyrirtækjum er að setja sig skýra stefnu og vera með lítil verkefni og klára þau og sýna sig sjálfsmildi, horfa tilbaka og sjá hvað er búin að ná langt. Þetta er langklaup og þetta getur verið mjög erfitt á köflum. Þú ert að breyta þinni hugsun og hegðun og starfsmannana og gestan sem koma til þín. Og þú þarft að bara sigra, fagna hverjum einasta sigri og svo halda áfram ótrauður og svo ferðu aftur upp eitt skref aftur upp, tvö áfram og þetta er svolítið svoleiðis. Og maður þarf bara sýna sig sjálfsmildi. Við getum þetta öll. Við bara höldum ótrauð áfram.